Birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi nelihin pen arni kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Non arni kangsam abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. KSA, KSYC lapen PGR VGR along kachesong rapet atum pen MLA Dorsing Ronghang aphan sodak pen kapinrem pon. Arsikjit alamthe alam aputhak pen longri 12 Sar Habe Amei atum pen tongsekot pen pherangke amei kangni pon. Diphu Birla adunghet along Marble Tiles Wholesale akhula kimi kangpu pon. Rongplimplam LP School pathu aklam along ingdeng 7 Havar Festival mesen pen pachun pon. Tarabasa pathu aklam along chiklo jonni apharman chek lapen phri pen keselam aputhak cheki kipi pon. Rat asai klembangpo Karlitang Bidya Sing Singnar aphan rat atum pen arong kethondun. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Arkoi niphai 12 arni KSA, KSYC lapen PGR VGR along kachesong rapet Hamphang asong atum chelangsi District Press Club of Karbi Anglong asai hem along anerlo porphai 12 apor pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningje pon ateng ke Team Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Arkoi niphai 11 arni Korkanthi MAC constituency keparlo pon Phongbirik pathu aklam along rat atum pen chingki chingvai amei pidun ponlo. Labangso amei along semi Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang pen PGR VGR along keduk keche isi atum aphan tharli nangji pu kedamtang arni Diphu Rongkhelan along achuching tipkoi sandal pen mahang kechesap atum abang ke ingcham aphu kehingno lapen ke aphu tarlok kave mate anihu kedo atum pusi MLA Dorsing Ronghang pen labangso kachesong atum aphan pinrem pon. Karbi atum ke andolon keklem amen pen baihu kechiku, arphek kechesap, sandal ave ki-i, aphu asong sandal kechetheng, lason along ke chingrum thekthe. Ma chingrum unji ke don atum. Huni kanti hormu ke lake. Baihu arphek kapari pen ke lake, huni kanti keklem atum lo ke. Lasi Karbi pachingrum nang, Karbi chingrum nangji pu labangso baihu arphek pen kachesap, kachiku, sandal ave ki-i, sandal aphu chetheng, rengang jang ma procession kedam. Lason ke lake miet thekser atum asai angdeng kali. Labang ke arnam an kapachoi. Havar hapar arnam kapachoi tahai. Kali pulo tangte anihu chiri lone, ma kali ke kapangcham pulo. Lasi lason along ke Karbi akhei atum chingrum un-e pulo din ta. Lasi Karbi akhei ke pin. Inut manpeng kedo lapuson kachesong atum aphan kipudun tot aputhak KSA, KSYC lapen PGR VGR along kachesong rapet Hamphang asong atum pen MLA Dorsing Ronghang aphan sodak pen pinrem pon. Athe Karbi Anglong Autonomous Council atum pen PGR VGR along kedo keche aso atum aphan ketharli thekthedek ajok pensi labangso kachesong asai semi dengpon nangkoklo. Lapen labangso kachesong pon ke methang jongjong ale aphan kali, khaireng ber nangji lapen ke epi longri longpat charai kom nangji pusi labangso kachesong asai semi dengpon nangkoklo. Lasi labangso kachesong atum aphan aphu kehingno ingcham anihu kipu kipudun tot kepinrem abangphu MLA Dorsing Ronghang abang ke khei lapen longri kachinghon thekthe lapen ke khei kerai kom thekji abangphu kali MLA Dorsing Ronghang ke pusi Karbi Anglong arat atum pen semi lapuson MLA Dorsing Ronghang aphan ke sodak pen ingsai vek nangji lapen ke pinrem vek nangji pusi labangso pherangke amei along KSA, KSYC lapen PGR VGR along kachesong rapet Hamphang asong atum pen MLA Dorsing Ronghang aphan sodak pen pinrem pon. Lapen kevangsilang arni jongsi alanglitum labangso asai kepinremdun ingtonte le pudangte sai jokje pen semi ahiring tangkhring pen semi kachesong asai mate kebisar asai semi dengpon nangkok pu ta alanglitum pen sodak pen pachini ponthu. Phaning chepaoilo komane bang kaprek kaprek un-an abang ke kachiru kacharna mek pi mek lang kan seta me labangso asai bang atum bipon. Seta pini patumi Team Karbi Anglong pen kapatir bipon labangso interaction meet mate la chihu chiput chetong sar labangso amei along bang ke pini MLA Dorsing Ronghang kehai bang ke lake nelitum dak lo kethe kare suyo jang saide pu Teron sar atum nangchenglo kaprek kaprek. Itum arta kedo muchot atum anta me labangso kachesong along nangchetudun nangcherapdun atum aphan anta alangli bang ke anu hida chiri lapen nangcham lap ingcham chemanet pusi alangli rat along lamthe keja. Tangte ilitum dak kamunthi meme alam nang ke lahelo, pini Team Karbi Anglong atum interaction meet along bang ke pini rat apharman kachesong atum against ilitum karjap thip atum apharman, mate alangtum against Si alangtum lamthe kejai aphan interaction meet abang ke phai ma. Labang atum pen karju kangtung mate kachini kangtung lamthe abang lagi. Pini ahok ahak interaction meet jongsi alangtum pedoji pulotangte longri akesung aphan alangtum chingvai nangji. Konatsi aron pen kedobom, keklembom kedobom ma. Lapen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council, labangso kacharibom atum pini Karbi Anglong a-issue mokha kopisi kedo ma, halahai aphuthak atum rat pen chiro chiput si kedo ni, atum lang matha. Seta, pini MLA Dorsing Ronghang abangke, pini ivi thik imek rimek lang pen labangso kachesongji pu labangso angdeng na kachesik atum aphan mate isi khei asong japo asong japi atum aphan seta alangli ingcham pu kipu abangke lake. Nelitum lapen akaprek Karbi Anglong, Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan kopai kelang nuke kaprek Karbi Anglong atum aphan chongra. Si labangso aphuthak abangke nelitum alangliphan jasemet kapinrem pon abangke sudah. Labangke mo non phir lapuson abangke alangli klemkledet nangji. Jongsi kenangsot pulotangte pini Dorsing Ronghang kechokche kelele konatsi alangli keklem kechokche ma pu abang lake apor nanglelo pulotangte tame jongdak nangkokji labang. Seta pini nelitum lapuson klemkledet. Pini nelitum ke KSA analyze, mate KSA, KSYC pen kaprek kaprek asong aphan chingrumpet labangso kachesong ke lake, nelitum akhei aphan aman kachepi pensi nelitum kachesong, si Karbi aphan si nelitum abangke kapekli binong. Lason pulotangte pini Dorsing Ronghang ke alangli ke Karbi pu kalidet mate alangli. Pini Karbi akhei apharman alangli ka-represent kali mate assembly along, Assam Legislative Assembly along alangliphan Karbi arat kachotoi kali, Karbi akhei apharman kali. Alangli haladak si boyfriend rest nangji ke. Pini Hemprek apharman punon, PGR VGR apharman punon, haladak alangtum alamthe abang paklang nangji ke, pi apot alangli paklang nangji la, ilitum kachesong aphan pen ranchot. Lasi nelitum kipu kangtung abang lahelo, nangli jongjong la political advantage aphan, political interest aphan lok abangke nangli Karbi aman chejor-ik, neli pu kangtung abang lahe. Karbi aman jor-ik. Kopi apot inut MLA set kepu-an kamatha kangdai abang ke nelitum ke theklongle pinlang si pu kangtung. Lasi labangke nelitum ke alangliphan pinrem pemelo, jongsi kevangjilang arni sitame alangli lapuson oradur pensi khei aphan arjapjilang pulotangte lake Karbi Anglong arat alangliphan bisar dokji labang. Alangli sonson leadership abangke itum Karbi Anglong abangke tereng nangji labang, Karbi Anglong arat sitame alangliphan abangke ingsai vek nangji. Lapen ningje lo. Inut a public representative aphan si lapuson menang akhei riso ejang aphan jongsi kachepinrem thekdet pulotangte ilitum Karbi Anglong arat komat aphansi ning kachethe dam dolang. Lake ilitum lo kethek riso ejang lake kacharli atum, kacharli kethek soi atum saidelo lake. Pini MA, BA nangkepass atum saide pulotangte alangtum ke kapangcham pen lokthon aphan nangdeng kachepale dun bang. Lapen nelitum kachesong boi atum a-voice abang, jasemet ilitum kachesong nangkok athepi abang ke pilo relevant kalima, irrelevant mate labang. Akenangsot kalima itum longri rong kacheraikom abang ke itum akenangsot kalima. Alangli lahai alam abang ke matha padik krim nangji pulo, sitame kopai kelangno, alangli jongsi lapuson japon rong pulotangte pini Karbi ariso ejang atum abang ke alangli along aphi pidun kri abang ke lake chokchelo labang ke therak meji. Pi apot ma pulotangte alangli abang ke non abang ke rat kachariji a-or amarsi abjalo. Thihek pen pudam lonang pulotangte alangli abang ke lake rat aphan kachinghon aphi asong japo mate inut MLA pusi nelitum abang ke jongpon nangkokji labang ke. Arkoi niphai 12 arni Nijang Karbi Anglong Tongkam Mokam Karbi Hemtun along tongsekot pen longri 12 Sar Habe Amei atum pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along longri 12 Sar Habe Amei atum pen keningje pon ateng putangte, kedamtang arni pen keselam pontang Karbi aron barim chojun choku pen danglok jutang along pen semi man pen kedo atum an semi pinso surso atum an semi methang pindeng sum chingthang lim pensi dun nangji. Jongsi pindeng sumpot chingthang limle pen kedun atum aphan ke man pen mate vanpi tepi longle pusi lamthe paklang ponlo. Jongsi lam patoite pen vanpi pidet le putangte habe le klem pu voiphit sitame sai jokje pen rong arak along an pali dam nangkok pusi labangso pherangke amei along pen pachini pon. Labangso pherangke amei along longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron, dun ameiphu Harsing Teron, dihin ritbang Chandra Sing Timung, pachethak achunbang Bisnuram Terang, dun akonchunbang Joysing Bey atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Isi abang lasonlo, rong anglong, rong asar atum, mane akesar atum dhorok dak pirthe pen avedetlo. Asopo atum alar kechoji pusita prapjin pen ningkan isi angbong pensi alar abangke cho nangpo. Lapulo, lapen ison abang ke lasonlo, la rong asar pen kechenglok Mutiar, Basapo, Deuri, Hemai atum aphan netum longri habe atum pensi appointment kipi dolo. Alanglitum aphan labangso appointment kipi along poho, numar, sipong alangtum aphan kiphung nelitum do. Habe atum kiphung tang dolo. Lasi alanglitum abang nelitum along appointment pi-et aphi pen alangtum ta lahai apindeng sumpot, chojun along, chuku along, pangri pangdon along pusita alangtum pindeng sumpot pensi alanglitum dunthu nangpo. Jongsi dunde putanglo te kachoparai ateng ke lapulo, je alanglitum rong asar punon, Basapo punon, Mutiar punon, Hemai punon, Deuri punon, alanglitum aphan chojun chuku along ke van pipon nangne pusi nelitum kachoparai tang do. Lasi non ephrang pen abang ke badu aphanta jongsi pindeng sumpot ave, habe atum kipi kipoho, kepoho kepitang apoho chiphungphe putanglo te latum aphan ke van pipon longlelo pusi pini bangso pachethang along pen pachini thulo. Chonthom alam dothulang, so-arlo atum chojun chuku along kedun, horha kangthurdun, hor tibu kangthurdun, churidar ki-i pen kedun, ba churidar ki-i pen horha kanghordun pu abang ke chokchelo. Longpen ki-i ta chokchelo. Karbi apindeng sumpot pini pekok chingthang jirsi okorjang atum ta dun nangpo, horha inghordun nangpo pusi bangso pachethang along pen nelitum puthot aru pachini thulo. Ilitum Karbi Anglong adang along chojun chuku do. Lasi la chojun chuku ahut abang ke ilitum ahokpet ilitum hako pen aron do. Lasi halaso aron along abang ke lapu helo, Hamren Umthom, Kurusar Hamren, Habe Hamren, lapen Nihu Hamren. La Hamren Umthom along abang ke langpong si chodeng nangji, langpong si cheron nangji, lapen kecho ahut pusitame lo pensi ilitum la Hamren Umthom ke chodeng nangji. Si nelitum la longri krehini sar habe amei ahin pen nelitum kachingvaipon, kachingsaipon lapu helo. Lasi ilitum aron, ilitum ajutang ajubat, ilitum chopivirpon ong-ong lo. Lasi ilitum la kopine bojar namlok ahardung akasu pu abang ke Hamren Umthom along abang ke chebak longle pusi pini amei along pen ilitum choparaipon detlo. Pen isi alam dothulang, chojun chuku along komat ahabe si laso abangphu atum aphan pindeng sumpot nangchingthangthe pen van phun pipondet pulo tangte, komat ahabe ma, komat amutiar ma, komat abasapo ma, pangthek pen ilitum harong arak sitame bangso alam pelepo pusi nelitum pini longri krehini sar habe amei ahin pen cheparaipon detlo. Diphu rongsopi angkang along komane hem kechokim pen tiles kenamji aphan pulo tangte isi birta keme do. Arkoi niphai 12 arni Diphu Birla adunghet along kedo MS Rajasthan akhulat kimi kangpupon. Adap porphai 11 apor malom pen alohi aman pen sangpi Probasti Bordoloi Terangpi arideng pensi labangso khulat kimi sitame ingpuponlo. Labangso MS Rajasthan khulat kimi along sitame marble lapen ke granite tiles wholesale ador mate Diphu rongsopi angkang khulat along pen ador kejum hek pen sitame labangso khulat along sitame longponpo. Pini labangso khulat kimi kangpupon along sitame alohi aman pen Sunsing Tokbi, sangpi Bobby Ronghangpi, sangpi Dipali Bordoloi, Kamsing Kro, sangpi Kumud Mithi, lapen ke kaprek pek man pen nangda chetongdun. Komane ador kejum pen mate wholesale ador pen tiles kenamji aning hangli putangte 8014241566 along humri iknon. Kadokave aphan, good morning to all of you. নমস্কাৰ সকলোকে। আজি আমাৰ ৰাজস্থান marble granite tiles, Rajasthan wala wholesale, ladak Birla adung, Agriculture University opposite, ladaksi latum akulat dolo. Laso kulat along kaprek kaprek a-marble, kaprek kaprek a-granite, kaprek kaprek a-tiles, wholesale rate alongsi longji. Kadokave a-market, shop dak ko-an ma kulat do, ladak pen mane ador kekomsi longji dak. Lasi kadokave aphan kachiningrilo, laso kulat along vangra, kaprek kaprek a-mesen mesen a-tiles, granite, marble lahai kenam aphan. La-an chotsi ingtonkoklo. Kardom. Rongplimplam LP School pathu aklam along ingdeng throksi Havar Festival mate Havar Rong Aje nini apharman paman pon. Nini Havar Rong Aje ketalon pon along hon kejeng, arjan kihi lapen kaprek prek kachepate ajai mek semi pido pon. Ingdeng throksi Havar Festival mate Havar Rong Aje amaiphu Advision Hanse lapen ke Pritom Tisso atum pen patirpi ponsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Nelitum ingdeng throksi Havar Rong Aje nelitum tumi tarik 11 pen pini tarik 12 son lo, pini apharman nelitum chithik pon iklo. Jadi pini abangke pajut pon ni ason lo. Choi iklo. Apor abang judi koklo. Si bangso Havar ingdeng throksi Havar Rong Aje along mane, nelitum kopine rat aphan pine pina, mane pine pina pachini, mane kosonsi dak keklem kedam ma. Dak Suresh Kramsa. Keklem kedam pu alam abang ke lapu-an lo. Lapen Lutla Kolom Teron, Sarthe Kramsa rong pen. Nelitum Vang iklo ma? Havar kangthur aterang sing nang pu jasemet kesing cheng. Lapen ako Rupsing Ingti, Harsing Kramsa rong pen. Sar On Teron. Alangliphan ta pamo hang iklo, setamen alangli avidelo. Si non vang iklo pulote nangliphansi. Nang havar kangthur aterang. Apor nangpiponlo. Semet alanglitum matha paprang lo laso pen. Ave iklo. Nelitum pen chingvai linsi. Lapen adunthu Sarlongki Timung, Kani Rongphar rong pen. Charli kethe kere do-an. Ariso jang an chingrumsi itum pu kalilo havar kang. Alangli ta avidelo. Havar ingthun pon nang pu labangso havar kangthur aterang neli. Lapen adunthu singdet. Jirsong Timung. Laso singdet pen. Havar Bazar Committee ahin pen. Kosonsi havar abang kangthur pon thek. Alangli ta long pen si ki ajok. Kosonsi itum chepate pon iklong ledet po. Po Karbi Anglong adang. Lapen adunthu Arjun Ronghang. Hai matha pensi. Alangli Tisso Ronghang arong pen. Kalilo, ningkan isi pen havar rong aje pu bikok anang pusi jasemet. Non abang nelitum aningkanvang lapu. Vang iklo po. Ko achiklo tarik si tarik nelitum ingdeng. Po angdeng lapu nelitum havar rong aje pu nelitum. Si non puthot. Lo. Angdeng ta. Kedamtang Arkoi niphai 11 arni Phuloni MAC constituency keparlo pon Tarabasa pathu aklam along ni 50 apharman Guru Sikhya Hatsil Prashikshan ajai mek siki kipi pangcheng pon. Labangso along Sangpi Sabina Teronpi pen amethang chepaduk pensi cane and bamboo mate chek lapen free pen keselam pon un ma labangso siki kipi pon along Central Govt pen kachingki chethan ponsi chiklo jonni apharman labangso siki kipi pon pangcheng ponlo. Labangso along alihi aman pen Rumit Roy, Handicraft Promotion Officer, Regional Officer Guwahati, DC Handicraft, Ministry of Textile, Govt of India, lapen ke Tribal Women Artisans and National Awardee Sangpi Sabina Teronpi, Maloti Beypi, lapen ke Phuloni LAMPS a-chairman atum chetongdun. Sangpi Sabina Teronpi ahin pen chepaduk pensi Karbi Anglong along semi nongme kevanpi thekji aphansi anuttin abangpi along semi labangso siki kipi pon semi varsai che-endunji aphan semi Sangpi Sabina Teronpi pen pachini pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. News lang bangphu bangphi aphan setame. Pini nelitum ladak kepangchenglo Tarabasa akhir along cane and bamboo. Cane and bamboo mane ili Karbi pen ke chek pen li. Laso aphuthak penang an la artisan la card kedo atum bang 30 aphan, bang 30, bang 30 si non nelitum chengbomlo. Non la chiklo jonni bang aphan ke bang 30 lo kechengji, chiklo jonni la, chiklo jonni aphan. Lasi lasonsi nelitum chengponbom, chengponbompo. klem pon bompo belek non atumi ason demonstration ke lake cane and bamboo lo, dry flower lo, lapen embroidery, lapen textile, jewellery, lasonsi dobompo, lasonsi non abangke bang thomkep, bang thomkep si chengponpo pini kechengsi ke cane and bamboo. Lasonsi belek belek ta chengponbompo, nelitum klemponbompo. Lasi non nelitum pirthe athak pulo tangte, pirthe along kedodun atum pulo tangte kam choklemvek nangji. Lasi penang an sarpimar lapen penang an ayang atum ke atum aphan mane la non nelitum abangke lason porhi do-o atum aphan nangne sakori kelongle atum aphan, kasakori kelongle atum, hem kedo atum aphan, lasonsi laso akam mane kepacharliji aphan, lapen bang along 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 akethoi apoisa mane chohang dam nangne, lapuson jo non sarpi atum aphan sitame, sarbura atum aphan sitame, non nelitum along lason mane iningje keklem pen kelong, lapuson awai sar mane pi-un, lason mane 70 years ma 90 years atum aphan sitame nelitum along scheme belek sitame pi-un, lasi ilitum monit atum mane kam choklem pensi mane chepareng thekji aphansi nelitum pini mane labangso aputhak mane scheme, Handicraft Development of Commissioner, Govt of India pen non nelitum pini chengbomlo. Lasi kadokave yang atum ma sarpimar atum sitame labangso artisan I card pu mama kabonaiji, chobonai dunthuji, lason akam aning kehang atum do pulo tangte ladak non kam chengbomlo Tarabasa along, field alongsi do, chiklo jonni aphan doji, lasi laso form sitame ladaksi nangkechethonji aphansi nelitum ladak pen hanglo. Lasi vangbomoi, mane artisan I card nangchobonai dunbomoi, jongsi aning kehang abang do pulo tangte, ansi neli lamthe krip chek. Karlitang Bidya Sing Singnar, Chiti niphai 29 arni, West Karbi Anglong, Duar Amla MAC constituency keparlopon lakha isi Tengkralangso Sarmen Tokbi arong along pensi mahang nangtheklo. Lapen alangli asarbura amen Karlitang Muniram Singnar lapen asarpi amen Phirso Ronghangpi. Alangli ingtangkring ahut pen sitame kaike sitame rong arat atum lapen havar arat atum aphan kemesen atovar lapen ke kemesenji aphansi kaike sitame tovar sitame thanponbom abangphulo. Alangli ahin pen rat atum aphan penang kachingthur asai sitame klempiponlo. Lapen alangli ke rat aphan keklempipon padukvik abangphulo. Lo kacharlibom klimsomar atum aphan sitame kaike sitame keklem kedam nangji lapen toklang kacharli nangji aputhak sitame kaike sitame kethan pariponver abang. Alangli ke rat aphan keklempipon kemesen abangphulo. Sita kopi koson pen lone kopai kelang nunak ajok pensi 2025 Arkoi achiklo niphai 10 arni abangke sangtet cho-endamjuilo. Alangli ason rat aphan keklempipon abangphu ke apor pe pen sangtet cho-endamjui aputhak ke havar arat atum lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame isi thedung kanahok dolo. Laso ajok pensi rat atum sitame ningdok chipipon rentilo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. La pini rong achevoi, labangke neli mulo, neli abangke aklengsi lo, Supinso angbong pen. Lapen alang abangke Supinso angbong pen number hini lo. Korte bangphli, bangphli pen inut abangke aphrangsi chevoilo, ningkan 15 bar aphrang. Alang aso ahut campus kacharlilo, amat matric kepikang aningkan. Hala abangke matric pidet pen chevoilo, alang chevoiji apisi result nangklang. Amat halaso ahut result abangke alang matric second division si pass lo. Seta chevoiji aphi ke pi chonghoi lang ma halaso nelitum certificate elam dun. Anke alang abangke kacharli kecheng abang dak Rongjangphong LP School charlilo, dak pen ke Tenglangso ME School charlilo. Tenglangso ME School charlidet pen abangke Boithalangso Higher Secondary alongsi charlidamlo. Lapen Boithalangso Higher Secondary pensi matric pass lo. Matric pass det pen aphi abangke Nagaon Hakorian College alongsi admission damlo. Bonsita alang haladak abang kacharli ingtondunkoklo hadak pen. Nangingtundet aphi abangke movement along klemdunlo. Movement keklemdun la ASDC ahut movement pen pangchengdunlo. Ke pangchengdet pen aphi la rat akam, ason ason rat akam along rat asai along klemdunlo, padukdunlo penang an. An pen ke reporter akam ta klemlang la. Lang reporter. Reporter kopi alongsi keklemdun non? Halaso ahut keklemdun abang la chitini thudet la jo kopi abang klemdun non. Just reporter akam ta klemlang. Laso klem pen aphi la abang chiri thubu. Chiri thubu pen abang ke la rat akam klemdunlo. Pen ke la Tengalangso High School ta alangtumsi chepaduksi sthapon korilo. Koridet pen anke laso high school result pamesenji aphan ta alang chepaduklo penang an. Lapen ke dak pen pass det osomar kepacharli pu kampur pini thondamlo, chepaduklo. Lasi kisuman osomar doctor nangmanlo, kisuman atum abang ke master nangmanlo, ba kisuman atum abang ke asong kaprek kaprek aboreng avarsai longdunlo. Alang chepadukdun ajoine. Bonsita alang keklemji akam kedo-olang, rat akam keklemji pu aning kehang ke. Bonsita kopai kelangno pen pini alang mane jomdam nangkoklo. Lasi pini anke alang rat akam keklem ta ington kangtonlo abang avedetlo ke. Pini arni samai birta abangke la-an pensi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.